Lokal. May wayat tinarwaya panggedana Job Fair 2026 kaspaset ti selebrasyon ti Women's Month karaytoy bulag ti Marso. Babaw ni inisyatibo ti Provincial Public Employment Service Office wenno peso mauawis dagiti agsarsara kiti pagtrabahuan inton Marso 7 iti Rakkalamol iti ili ti San Nicolas mangrugi iti oras ti alas 10 ti bigata agpatinggay ti alas 4 ti malem. Segun kani Miss Lisa Tuana, mangidadaulo ti Peso Province at ado nga oportunidad ti papaay ti gobyerno probinsyal para kay ti fresh graduate dahiti mangayat iti sabali a karira kan dahiti agsapsapol iti baro a panggedana. May palagip nga tinarway a panggedana a programa ket naaramid tapno ado a kakailyan ti may kan ti pagtrabahuan dito uneg ti probinsya kan saan da nakasapulan ti mangged iti balla si taaw wenno iti sabali a lugar. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.